Hallelujah. Hallelujah. Kitol e, kitol e. Hallelujah. Hallelujah. Avel kule na, avel kule na me. Tuna koi nan bia long i tahsan lou chu. Atao kei ni kai ja. Pathen in na tong e ti Pathen loupina phong kei ni kai ja. A kei ni ni chu ti dam a tuna na hung chu. Ka dam loupi, ka hetthem lou jeh a na. A lhagao thenglou, thilha lutna, thilha toh kihou hou hou jong ka lungdong. Hoiya hung nahi, hoiya kon nahi, na min ipi ham. Tuchan geiya thilha min jong helou chu, pastor jong pan da le kati chu ken. Pakai Jesun thilha nodoh uvin tia interview kabol un tilou. Ya, interview kati, hi jong mo. Koubru lengpa kahi ti jongle, Koubru lengpa kihisah jeng chu ingol dan dan. Thessalonica thot khatna bung 5, chang 19 a pat 20. Lhagao Theng chu sumit hih un. Lhagao thu seidoh ho chu musit hih un. I kihilna ding uvin, achesa nikho a video phabep kichom khom ho hi, Pathen lenggam machalna ding le ijat le nam uva kilungkhatna aum theina dinga, hiche video hi kahin sem hi lunglut tah in ana ve u hite. Pathen thangvahna hen, ka kipah uve, Pakai. Amu ho chu nana amu, amu lou ho hung ve. Hallelujah. Kitol e, kitol e. Hallelujah. Hallelujah. Kitol e, kitol e. Hallelujah. Avel kule na, avel kule na me. Around in, avel around in. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. La ding kit. Ding ji se, ding ji se. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Hallelujah. A lhagao thenglou, thilha lutna, thilha toh kihou hou hou jong ka lungdong. Hoiya hung nahi, hoiya kon nahi, na min ipi ham. Tuchan geiya thilha min jong helou chu, pastor jong pan da le kati chu ken. Pakai Jesun thilha nodoh uvin tia interview kabol un tilou. Ya, interview kati, hi jong mo. Koubru lengpa kahi ti jongle, Koubru lengpa kihisah jeng chu, ingol dan dan chu. Bible a Koubru lengpa jong umlou, thingbung lengpa jong umlou. Bible a hi Satan kiti lengpa tilou chu Bible. Pathen melmapa. Satan hi jeng chu. Hallelujah. Tai hala. Hoiya nam ham. Alhagao ma chun pi sem te. Khaikham jong, Solal jong, Seting le, Nehlal jong, keiho lhacha hi, keiho solcha hi. Kati kati ham o ti. Satan in thu asei a excited kiti chu, atahsan ati nei chu la. Satan in formation itahsan vang le, Christa hitalou chu itahsan. Ka acha phung thip lou banga na lha jeh uva ka lunghang ahi. Acha khat ka nei uvin te mi eu bo bo la khong khong jeng maron maron a. Ka lunghang a vo Solal ka. Lai taona mun hong na na dem na. Kana, amasa, kan kote u si yau chu kei ka yau lou, kana tahsan lou. Ahi chu. Atuna koi nan bia lou. Kana het thim lou. Atuna koi nan bia lou, i tahsan lou chu. Atao keini kai ja. Pathen in na tong e ti Pathen loupina phong keini kai ja. A keini ni chu ti dam a tuna na hung chu. Ka dem lou pi, ka het thim lou jeh a na. Nang sese nahi lou. Pathen thu tai toma Pathen thu dama tuna kisih a ngaidam thu masom a ja ta. Nang se nahi lou hi so thil kiti chu Pathen hi hingjing Pathen hin tin i donbut. Nan kuteu si nga nangin na dama na tai toma na tahsan lou ti tate. Na dem mi ti la na ma na tahsan lou chu na dem ti nei chu na. Ala tuna na chin na hinkho na pi ding pa chu Pathen chu ka ho chu ken. Pathen dang ka ho lou. Jingkah pha, phat pha eipeuva Pathen thangvah in um hen lang, keiho hi Shillong a kajipa hi, kaloipa hi, sepai ahi jeh in Shillong a posting ahin, lai kahung lhun na diuva hi ni thum ala ahin, Shillong a kona Dimapur, Dimapur chu ka in u ahin, ahivangin jan khat kahung geh uva, chujouva kona kahung geh pa kit uva hi chulai hi genthei tah a kahung lhun u ahin. Ipi jeh inem iti ahile, Pathen lhagao kiphonna mun chu kiju in ko in jong kamu nom jeh uva. Amun tah hi, amun tah hi kaphah nom jeh uva kahung u ahin, kaji, kaloipa le kei deh deh hi kamo lhon dan dan hi kahung lhon le kakile nom lhon lou ahitai. Hapta khat dinga kahung u chu tu hi hapta ni channa ahitan. Ka in u Dimapur ahivangin hiche laiya hi chen ding kalung lhon a um ahitai. Ahin mi tamtah in ahet them lou hiche lai mun ho hi, adem ho hi kangaito ahile. Houna tong lentah tah a hon jong. Hiche lai mun adem u hi kangaito le, bonat um kasa jin. Pathen in mi hijat achate eihoulimpi uva, ilungthim sung uva thu asei hi iti loupi hitam. Ihou Pathen, hingjing Pathen, a Pakai chu hi kha nam mite chu anunnom e ti banga. Tunia jong hiche lai muna hung jouse hi mi nunnom hiuve. Ihampha soh kei uve. Ahampha lou hileu hen, vang jong ahipoi, hampha ahiuve o. Vang kiti hi eiho Christian te a dinga kavang aphai tilou ding ahi, kahampha e ti ji ding ahi. Ihamphat dan dan u hi, hitobang mun, Pathen kiphonna mun, hiche lai mun, ikeng tah u hin chot thei uva. Itahsa tah u ihung lhat thei u hi, ihamphat dan dan u hi. Mi tamtah in atahsan theilou hi, ipi jeh ham ti kagel jin ahile. Pathen houpi achan khah lou jeh u ahi kati nom e. Ajeh chu, lekha kasim lai jin 90s kum a Shillong a, KWS ho houin kai akikhen teng le Khasi ham, English service ham kana jao jin 90s lang ahitai e. Hiche lai a chun tua hiche lai muna thil kibol ho hi namdang te jatdang ten ana bol u ahitai e. Ahile eiho hin tua hi hiche lai mun hi nana a, Manipur, Nagaland, Assam hoilai hijongle hiche lai tobang Pathen kiphonna hi mun dang umlou hiche lai seh seh. Kaose thilha vop, lhagao boh vop ho kinodohna mun hi hiche lai seh seh ahin. Hinge midang in amun amun a chun kao ho taopi intin damnante hijongle, apun alop ma ti jeng da ham hilai mun a hi, hitobang a Pathen lhagao kiphonna hi, hiche lai tailou hi mun dang a umpoi je. Hiche jeh hin, ahethem lou hon iti eimi sunga dinga hiche lai bou ahin, nam dangte, jat dangten, kei hetna jong 90s khang langa kona chu hitobang a hi ana um ahitai. Ipi ati ahile eiho Kuki nam seh seh in Aadhaar card ihet lou bang uva hi, Aadhaar card abangin, Satan number hinte tia alah ngam lou tobang uva hi, hiche lai Pathen thu kiphonna hi, ipi ati ahile atahsan thei lou ham. Ipi ati ahile tu geija hi adem dem nalai jo ham. Hou lamkai lentah tah in jong Nagaland lang ahin, hoilai ahin, hilai a jong hi, penthahna kalval ahiloule, hitia mi kisudam ho hi tahsan thei lou. Nagaland langa jong hin sot kum masa lang pen upa khat hin akibol thu ngap ham ati chu, ataopi a alhuh phat na chun kei jong, amaho chu kihouto uva alhuhsah thu ahisah in. Ahipoi he o, nahetthem lou he. Ken jong sotna kona kahet ahitai. Hiche jeh chun thuboi masanga hi ka inkouva kahung ui chu o, hiche lai mun dinga hi. Thuboi masang peh chu ahitai, kahung uvin, chapa ni le chanu khat kanei jin, kachate jong hin eimi inchen ho, Nagaland ahin, Manipur hin, Assam ahin, gachon u hite ti jeh uva chu kahung chot lele uva hiche lai mun jong hi kahung u ahin. Ahile cha ahin Seiboi in jong live in apeh in ahile. Hiti chun kahung mu uvin ja jong chun phat alhom jeh chun taopi ding ahung jing jeh chun keiho chun phat kamu tam thei pouvin. Chea chun hapta khat bep kaum uvin kakile uvin. Ahile tu chunga hin sot tahpi kaum uvin. Hapta khat kaum jou uva Monday masa a jong chu kakile u ahitan. Hiche langa, check abolnau gamvah hon abolnau mun khu kaga phah u ahitai. Kakigot nauva kache u ahile kapau hi lungnom theilou ahipoi je kile taute atin. Chilang mun a, check abolnau gamvah hon abolnau mun khu kaga phah u ahitai. Kakigot nauva kache u ahile kapau hi lungnom theilou ahipoi je kile taute atin. Chilang mun a kona khu, Pathen thuphon hi i um sung uvin khatvei beh kihom teitei le atin. Ahile hiche a kon chun kahung kile kit uvin. Tu geiya hi ka um u hin. Tua jong hi lampi boi toh hi kit na ahile, aumdan hi tu hapta jong hi kahung um kit mai thei chu ahin. Hiti chu ahin. Kasei nom pen tah chu ahile, adem ho hi kangaito ahile, YouTube ma khu kamu teng le lungset um kasa jin. Amaho Pathen thu helheh a kingaito vang u khun. Eiho hin eimite dehdeh hin lhagao thilpeh ahilou lhagao thuphon hi ipom theilou u chu. Penthahna ihi teng le ipom u ahivanga lhagao thu kiti teng e, ati ji tau chu. Mi tamtah hin lhagao thilpeh hi, lhagao akiti popo uva ahile, tu hi lhagao theng khang ahitai. Akiti in, thuphon ho, nupar chite ho, koi koi ham na nasei in, lhagao theng khang ahita ahile, lhagao theng chun na atoh ding mong ahin. Ipi tile tu geiya hi, hitia lhagao theng thuphon ho, thu kisei ho hi ibola itahsan theilou u ham. Namdangte khun atahsan dan dan u kachennau Dimapur jengse a jong khu hitobanga hi niseh a hi. Eiho vang hi an ineh uva ihung ui chu na. Dimapur a khu prayer center khu 50 le 100 kikah um ding ahi. Naga ho khun, keihon Naga kati teng ule, Nagaland langa Naga ho kati uvin, nang hon Tangkhul ho hi Naga nati uvin, keiho hin Tangkhul kati jeng uvin, Naga kati ji pouvin. Kachennau Naga ho khun, eiho hin an ineh uva ihung u hi, kei jong an ngol in katao jou poi, ahatmo pen kahi e. Amaho lah a khu ilhat teng le khun, spirit khat khu aume, gao khat khu na. Mo anop nop jeng hiche lai muna ikikhop uva anop tabanga khu. Hiche Naga Hall a jong khu ilhat tengle lhagao natoh khat khu aumin. Anom jeh in keini jong suti kache teng ule, niseh jong kache thei pouve, ahivangin kajo chan lhon khun kaga pang ji lhonin. Amaho jong khun thilha vop ham asunga gao phalou ham aum ahile, atham uva ahile lhu a penga hite, eiho bol bang bang na, tua evangelist nu tenin abol bang bang hi ahi jengin. Akikhelna, akikhetna imacha umlou. Ahivanga ei miten itahsan lou u. Naga ho khu koimacha kidem to lou u ahi. Thutoh dan dan u, ki support to dan dan u khu na. Eiho hi lhagao thilbol khat ahung um ahile, lhagao boh ham ahiloule, abol thu ahi dem ahiloule, demna ding kihol pai chu o. Isopi ho Naga te khu hiti chu ahipouve. Kitosot uvin tin, chuteng le eiho deidei thilpeh a kilhasam a chu o. Naga te khun, ga seisao be leng. Sotna chun, kei jong government teacher kahi in. Ahile, proxy ana kikoi ahi, kapau hin adih poi ati a, kacham le hila eina haisah ahin. Hiche a chun khatvei hi sangval eina kah uva hin, fasting lau hite atin, kei chung an ngol ding kana ngapcha lou, jingkah a hi bu themkhat kane a kache chu. Ahile mi amaho kipeh dan chu. Sum ahin don u chu, kei chun kasum chu 50 ham, 100 ham hi kahol hi chu kabag kah ahi. Ahile, kei sanga teacher bep kihi chu, kei sanga anei jou val jong umlou ding. Ahivanga amaho chu kavet le 500 nga note ahin peh u chu. Akipeh dan dan u chu na. Chua chun kalungthim atong kha in kei jong talha a, kajo chan in, 100 noi hi pe ponge ti ahi kalungthim a kakigel a. Hiche Naga ho umchan kamu chu. Kei sanga ahaosa val jong umlou diu ahi, Pathen in kibanga chu eikoi nan ahivangin. Kei, eimi kahi kha jeh a chu kasum peh chu 50 ahiloule 100 peh ding kana ti chu amahon 500 nga note apeh u chu. Pathen abot dan u le Pathen a dinga akipeh dan u khu, ahaosat u jong khu, Pathen a dinga akipeh jeh u ahi ti kamudoh chu. Eiho hin sum nong kihol in tin 10 nong chu tam kisa a, 10 chu kikai nong a, anon na thei chan a kihom chu inko khat chu. Pathen a dingin ipeh thei chan u, ken jong kahapeh chan in, kahapeh poi o, ahivangin kapeh chan in ting kate, kapeh chan in kalemu in. Hijeh chun eiho jong eimite, eimi ngen ngen ihiuvin, eiho te hi thilpeh in kihabol u hite, ipi imo ahipoi, muchi ahin, hiche chun muchi chu, bemu kolbu ho khu chang khat itu le, apai tamtah soh ahi ti jong hi geldoh kit u hitin, tu jingkah in jong Pathen a dinga ipeh ho hi, tukum a 10 ipeh uva ahile tukum a, achesa ho a 10 ipeh u le, tukum beh in 20 hisah u hitin, 50 in ipeh u le, 60 beh hisah u hitin, 100 pen jong 200 beh hisah u hite ti jong katem kit nom nahiuve. Ajeh chu muchi itu u ahin, chuteng le, muchi itu ho chu, itu lhom dungjuia 10 pe chu, 100 ham imu diu ahin. 100 ipeh a 200 ipeh teng le chun atam cheh imu diu ahi ti jong kaseidoh nom in. Chuteng le, eiho jong lhasam pou hite. Keiho hi ni ijat ham jou le kakile diu hitan, nangho hi laimun a hi natao, natao jeng diu ahin. Huimut long le tabanga um pou hitin, pangdet jing u hitin, jin. Chuteng le kidemtona ho jong hi lethuh ji pou hite. Mi toh ikina a, ilethuh a ahile akihat mo ahi ti jong hi geldoh kit u hitin. Thohhat, Christian te dinga thohhat hi athupi e. Kei jong min eihousetna ahiloule, ipi ham eisugenthei teng le, mitlhi vachut chutna kathoh ahile, eisugenthei ham, eihouse ham chu koima nom asapoi kamitmu in. Chijeh chun gal jou joh kahi katin Pathen kathangvah e. Chea chu eihon jong igentheina ho, min hiche pou a hung nachem, keiho kahung diuva jong hi kanu neo kisan hin, ipi pi ahin sei chu evangelist nu hi. Ahile, kaga donbut got le aphone atha chu. Kalunghangin nikhat vang hi kahouset di chu ong kati chu. Ahivanga chu kasei jou jou uva chun kageldoh in, kei housetna imacha apha di umpoi. Ahetlou jeh u ahi katin, ahelou ho hi taopeh u hitin, eiho jong dettah in pang jing u hitin. Niseh a hiche lai mun itaonau hi kasei bangin Naga hon an ngol a gatao u ahin, eihon vang an vaseh seh na itao u ahi na, ikikhet dan dan u chu. Isopi ho Naga ho khu ahat dungjui uvin, Pathen na dinga apeh jeh uva khu hat nui chu. Zunheboto a Asia a largest church kiti jong khu, houin alen alen hi chu, Nagaland a um a chu. Crore ijat ham asah nau khu. Mi ave gun seh seh na tourist ho hung ji chu. Eiho houin ho chu amin mai mai a building kitung. Abang bang chu mite houin vang ivetna ahile, Pathen a apeh dungjui uva hi, ahouin u jong nom, Pathen ahou u jongle, atao u jongle, in ho podoh deh deh a tao u chu. Eiho vang chu itao uva ahi jongle, kei jong katao uva ahile, kitui theilou chu. Amaho atao u jongle, akom uva i um a ahi jongle, eihui jeng na, eitao jong chu kijamo leuva hi, hitobanga hi um ji ahin. Kachennau Nagate khu, aphalou cheng phalou phamo jongle, Pathen abot dan u le Pathen a akimanchah u. Abot keu le akimanchah keu hilouva, sum le pai akipeh dan u khu, a pastor ho le a reverend ho jong khu agenthei a umlou chu. Changpang atunpeh uva, gari mihao khat in gari apeh ding. Chutengle aneh achah ding niseh a apeh u, achate avah apeh loi. Hitobang chu um chu. Eiho langa vang evangelist nu hi veleu hen. Hibanga na atoh vanga hi, koimachan a in jong kensahpeh nge ti jong kiumlou chu. Kei jong, mi jong na, hitobang chu kihin. Pathen a dinga ikiphal lou dan u hi. Tunia konin eiho jong athah in kigel kit u hitin. Pathen a dinga ipeh ho chu kal khat beh, kal ni beh se beu hitin. Chutengle, min eidem u jongle lethuh pou hite kati nom e, avelin kahung tao kit e. Keiho jong neitaopeh jing un lang, kahat pouvin kalhasam uve. Mihem ihiuvin kitaopeh tou hite, alhasam thei. Evangelist teni ahin, inneipa ahin jong, atengle achate, amou ahin, amaho sese jong hi taopeh jing ute. Amaho jong mihem ahin, eiho bang bang ahi e. Alhasam thei, akipal thei, alhu thei ahin, mihem chu seithei akihipon. Hijeh chun, adihlou nau imu uva hijongle, demlouvin taopeh u hitin, tosot u hitin, aman jong nangho nataopeh bangin, nanghon jong amaho insung ding jong tao jing u hitin, keiho insung jong nataonauvin neihin geldoh jing uvin tia, hichana chu kahung sei hintin, kasei khel kasei val um ahile neingaidam uvin, kakipah e.